Na saleleng on sai olo do piga-piga dokter spesialis di Rumah Sakit Umum Daerah Porsea ndang masuk karejo di tingkina. Sipata do olo ro karejo di jam 10 manogot, hape molo marhite hatorangan sian rumah sakit, jam karejo dipungka do sian jam 8 manogot. Manolopi tingki parkarejoan ni angka dokter na sai olo masuk karejo di jam 10 manogot, Kapala Bidang Pelayanan Medik Rumah Sakit Umum Daerah Porsea, i ma Amang Antoni Manurung mandok, baenon ni rumah sakit do uhum tu angka dokter na so masuk karejo di tingkina. Hatorangan on dipasahat nasida di ari Senin tanggal 26 bulan 4 na salpu. Didok nasida, uhum na dilehon rumah sakit sai do holan marupa surat peringatan parjolo, alai molo sai diulahi dope muse, bahenon ni rumah sakit ma muse surat peringatan paduahon, sahat tu surat peringatan na patoluhon. Didok Amang Antoni, partingkian karejo ni angka dokter spesialis di poliklinik sian ari Senin sahat ro di ari Jumat, mamungka ma i sian jam 8 manogot sahat tu jam 2 arian. Kalau jadwal poliklinik pelayanan dokter spesialis di Rumah Sakit Umum Daerah Porsea ini, itu sudah ada jadwalnya masing-masing. Sudah ada di papan pengumuman yang di depan rumah sakit itu. Jadi, kalau dari hari Senin sampai Jumat itu sudah ada pelayanan poli dokter spesialis di tempat unit masing-masing. Sudah tertera jadwalnya di situ. Jadi itu kalau misalkan dokter spesialis terlambat atau tidak ada pemberitahuan sama sekali, kita akan panggil dokter spesialis yang bersangkutan untuk ketemu sama kepala bidang pelayanan medik. Nasihat sama dokter spesialis yang bersangkutan terlambat atau tidak hadir, kita kasih nanti itu sampai surat peringatan pertama sampai surat peringatan ketiga. Na saleleng on sai olo do leleng asa masuk karejo piga-piga dokter spesialis di Rumah Sakit Umum Daerah Porsea. Ujungna gabe holsoan ma angka natorop na naeng marubat tu rumah sakit i. Sian Toba, Toba TV mambaritahon.